Hola chicos, entonces no me a mi canal. Aquí mis Spiders vamos a jugar. Ese Menzi podía grabar. Es que voy a jugar con otro juego. Yo juego solo. Yo juego solo. Yo juego solo. Bueno, vayamos allá. Pues sí. Es que no voy a perder. Es que no voy a poder jugar. No pasa nada. No pasa nada. Chao. Chao. Bueno, vamos a ver. Ok. Adiós. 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 Ok, vamos a ver qué podemos hacer. Y vamos a salvar a los niños. Vamos allá. Vamos bien. Ok. Pongo esto para que pueda. Ay, no, que metí. Que metí. No. Ahí está. Bueno, vamos allá. Ay, ya está haciendo de noche, ya. Ya se está haciendo de noche acá. Bueno, ¿cuánto necesitamos de madera para hacer esto? Joder. Es uno de hierro, ¿no? Era uno de hierro y 5 de madera. ¿Y cuándo tengo 5? Ok. Aquí está. Es 4. Y era uno de hierro, ¿no? Ay, acá hay carboncini. Hay carbón. Bueno, vamos a llevar los límites. Y vamos a llevarlos. Ya voy, espérate. Vamos a dejar el carboncini. Vamos a dejar el carbón, mira. Bueno, mi peluchito me va a dar suerte. Ahí está mi peluchito de XD. Ay, metí toda el de este ahí. Vamos a ver. La noche se acerca. Ok. Ya se hizo de noche.
Ese lo vamos a meter ahí. ¡Fíjate! Voy a meter acá. Sí, no es. 5 de fierro. Sí. Necesito comida porque me estoy quedando sin hambre. Ay, no estoy molestando. Ay, quítate. ¿Qué escucha? Algo así. Bueno, mis spiders, vamos a ver. Sí. Acérquese. Necesitamos un fierro. Ahora sí. Vamos a buscar menos. Jugaremos en la pizzería. Mira, acá hay. Uy, ahí está un lobo. No hay nada aquí. Bueno, vamos a saltar acá porque ya me dio miedito. Me quito que de la nada me salió. Mira, acá está la choza de los... Ay, no, ay, acá debe de haber fierro. Sí, acá hay fierro. Vamos a ver si aquí hay fierro y vamos a poder mover esto. Digo, vamos a poder... Pues eso, ¿no? Bueno, vamos a la noche 2. Ya vamos al día 2. Información comercial de pieles. Ok, necesito una pata de conejo. Se ve. Ok. Ay. No me salió una pata de conejo. Que nos acerquen allá. Mira, acá hay una. Yo soy mamá, chapatita, voy, chapa. Bueno, ya. Buen saco. Ya tenemos el buen saco y vamos a ir por comidita. Bueno, vamos a recoger toda la comidita que tenemos. Vamos a ver. Que no pase con los lobos. Ya que sé. Ok, tenemos más comida. No teníamos más acá. Bueno, aquí vamos allá. Aquí creo que hay un cofre. Allá donde debe de haber un cofre. Ahí está. Piel. Y acá tenemos la piel de lobo. Y la vamos a dejar. Ay, desde acá escucho mi tripa. Hola. Uy. Bueno, ya. Piel. Ya está. Así voy a matar a los cultistas más rápido. Sea lo malo que estoy solo. Ay, ya cayó un cofre. Bueno, chido. Pata. Ok. Veamos. Aléjate. Mira más carbón. ¿Por dónde era? Allá. Mira más carbón. Uy, churro mi tripa, ¿no creen? Ahí está. Y no, así puma, digo, ay, así puedo. Mira, me vengo acá. Tenemos 6 y todavía no hemos construido. ¿Sí? Ok, el ciervo se ha comido algo. Está comiendo un oso. Uy, su churro mi tripa. Bueno, vamos allá.
1, no, pero sí. 1, 2, 3, 4, 5. Ok, son 5. Ok. No, nos falta uno. Espérate. Ahí está. Bueno, vamos allá. Vamos allá. Vamos allá. Miren, 2, 5, 6. Sé que sí. Bueno, ya está. Uy, se churro mi tripa, ¿no creen? ¿Creen que este es el circuito? Bueno, vamos allá. ¡No, menso! ¿Qué me pasa? Bueno, vamos a comer un poquito. Bueno, ya está. Ay, ¿qué hice? Ya. Ya tienen que llegar los cultistas, ¿no? Creo. Bueno, creo que ya tienen que llegar los cultistas. Se la creyó. Vamos a tardar mucho para tener. ¡Ay, me tapó! Ahí está. Oye, hay un árbol, pero tengo que matar ese. Ok, vamos a ir por el niño. Creo que vamos a tener que ir. Vamos a ir por el niño. A ver, déjame buscar un esa niña, aprovechando que ya es de día. Mientras vamos a dejar esto. Ahí está. Vamos a ir por el niño. Ok, vamos a matar uno por uno porque... Una va a ser la noche y otro. Ahorita. Vamos a ir por allá. Sí estaba aquí. ¿Quién quiere? ¿Quién quiere probarme? Ok, matamos a uno de esos esperos a que se me regenere la vida. En el mientras vamos a ir para acá. Ah, no, ya se está haciendo de noche. Vámonos. Ah, no, vamos a comernos unos jugos. Aquí me ando muriendo. En lo de mientras que vamos a... Bueno, vamos... Ay, ya me dio hambre. No sé por qué me está dando hambre. Me está dando hambre. Hasta que llegue hasta 15. Mamisa, ahí está. Fierro viejo. Ahí está, hasta 15, ya está. Miren, ahí está. ¡Quédate! Gracias. No importa si mi amor. Vamos a comer. ¡Uy, doble! ¡Oh, premio doble! Ok. Tenemos 7 de comida.
Ok. Yo quiero la pistola láser. O la de esta, ¿cómo se? No sé, la pistola láser, o sepa que sea. Bueno, ya está. ¿Ves? Necesitamos mucho. Tuk, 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 tuk. Ok, vamos a ir con los aliens. Creo. Creo que sí son aliens. A ver, creo que volaron por... A ver, déjame buscarlos. No sé qué, vamos a ir mejor por el niño. Mira, aquí está. Aquí me acuerdo que estaba aquí. Sí, aquí está. Miren, ahí está. A ver, no hay lobos. Sí, lobos. Hay lobos cercanos, pero... Ahí se me trabó. Vamos a matar a otro. ¡Ven! ¡Ven! Nos vamos a esperar hasta que atreves. Ok, nos faltan 3. Mientras vamos a ir para la base para que nos... ¡Oh, no! ¡Lo marco un toquecito! Bueno, vamos a ir para allá. Vamos a talar muchos árboles para que nos dé algo para... Bueno. Ahí está, ya está. Ahora sí vamos a venirnos con los... negros. ¿Dónde era? Ya se me olvidó. No se me olvidó. ¿Dónde era? ¿Se transportó o qué? Era aquí, ¿no? ¿Dónde era? ¿La de esta? No, vamos a ir por el cofre. Bueno, vamos allá. Ay, no, que tenemos una caña de pescar. ¿Pero dónde está? Bueno, sepa dónde se quedó la de esta, entonces vamos a poder... Ahorita ponemos... Y acá hay comidita. Primero vamos a comer porque... Y luego ahorita... Ok, vamos a seguir comiendo. No, ya bueno, en los minutos no vamos a correr. Quédate. Corre, comidita. Y vamos corriendo. Ok, ya no corremos. Cuando vengan los puntitos ya corremos. Ay, bueno, no sé, tengo batería. Sí. ¡Sáquese! Nomás vino uno. ¿Cuántos vinieron? Nomás vino uno. Pobre cosita fea. ¡Ah, no! ¡Ahí vienen! Espérate, deja que roto. Con 3. Luego ya tenemos. Y vamos a poner eso en herramientas. ¿Eso es todo? ¡No! ¡Ah, no fácil! ¡Ay!
Vamos a ir. ¡Hola! Una torre. Bueno, vamos a ir por... Y a veces apareció de la nada. No, me van a matar, me van a matar, me van a matar. No. ¡Ahí está! ¡Uy! Espero que no me caiga un rayo, porque si no voy a tener que hacer otra vez. Soy Barney, el dinosaurio. Bueno, vayamos allá. Ok, vamos allá. Abre puerta. Ok, ya está, abierta. Música épica. ¡Tanque de combustible! ¡Ándale! Ok, ya tenemos el niño. ¿Hay alguien más aquí? No. ¡Soy yo! Se escuchó como de que sí. Se escuchó como si hubieran cuando abren la puerta a los niños. Lucho. Oh, no. No, vamos a dejar al niño. Vamos al niño. Ahorita. Y ya tenemos comidita. Bueno, ahora sí. Vamos a talar. Vamos a seguir talando porque... Y hasta que llegue hasta 15, porque ese es el método. Hasta que llegue a 15. Ay, me pico el ojito. Me pico mi ojito. Ok. Vamos bien, vamos bien, vamos bien. Me voy a ver que la noche se acerca. 99 noches en el bosque, nunca me atraparán. Ahora sí, tenemos 15, ya tenemos 15. Ok, ya tenemos 15, ya tenemos 15. Ahora tengo 72. Y voy a crear... Ay, espérate. Vamos a golpear animales. ¡Sáquese! Entra. Bueno, vamos a ir. ¡Corre! ¡No, ahí viene el carnero! ¡Ahí viene el carnero! ¡Ahí viene el carnero! ¡Ahí viene el carnero! Corre, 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 corre. Uy, me asusté. No, me equivoco. Bueno, ahora sí. El filete. Ok. Sí, vamos bien, vamos bien, vamos bien. Bueno, niño. Qué bueno que ya eres amarillo. Él renunció a su color de piel. Ahorita vamos a ir por el niño cola. Bueno, ¿cómo se llama este? El niño calamardo. Ok, ahorita vamos a ir por el niño calamardo. Ahorita vamos a ir por el niño calamardo.
Niño Kraken. El Neve Crack. El Kraken. Craft. Bueno, aquí está el inventario. Tenemos mucho inventario. Mi hermana ve que tengo mucho inventario. Bueno, mientras vamos a dormir. No se puede utilizar el emote. ¿Cómo hay que regenerar? No le voy a picar. Obviamente yo sé que eso es para matar. Bueno, si a seguir talando. Como un buen hombre. Vamos a ir, mis spiders. Bueno. Vamos a tener que quitarlo. Vamos a matar ese lobo. Vamos a matar ese lobo. ¡Guacha! Bueno, vamos a tener que estar acá. Vamos a quedarnos. Ya está diciendo. ¿Qué hago? Bueno, ya el romp todavía. Mira acá hay doble. ¿Puede? Hola, un terremoto. Ay. Dios mío. Bueno, ahora sí. Está aquí. Mi brazo está acá. Hola. Oh. No sé. A ver. Acá está una madera. Ahí está. Ya tenemos 85. Siete días apenas llevamos allá. Bueno, ahora sí vamos a ir por el niño koala. Niño Kraken. Ok, vamos a ir por el niño Kraken. Kraken, mira, hablando de esto, Kraken. ¿Dónde iba? Ya se me olvidó. Bueno, creo que iba acá. ¡Hala! No, mejor ni paso. No paso mejor. Día 7 y... no sé. Ya se acercó. Ok, vamos a llevar esto porque ya no sé qué más hacer. Vamos a hacer muchos. Ahí está. Gracias, comido. Comido. ¿Sabes lo que necesitamos? Una esto para que nos ayuden con los cultistas. Un lobo. Ándale, eso, un lobo. Necesitamos un mangre lobo. Es que miren, lo que yo quiero es este o este. Miren, esto lo necesito para... ya se murió. Bueno, ya está. Vamos a ir. Es que este lo quiero poner aquí y saltar así. Oh, puedo dejar este y ponerme así y salir cuando yo quiera.
Es que necesito el martillo. Eso creo que necesito. Bueno, necesitamos el niño Kraken. El niño Craft. El Optio. Ya hizo de día, ahora sí vamos a ir por el niño Kraken. Zombie tronana. 16 metros desde aquí. De aquí está. Florcita. Hombre libre. Necesito agrandar el mapa. Mapa. ¿Qué mapa? Mapa. Necesito 5 de... La radio. ¿Qué hiciste? Gracias. Gracias. Se nota, muchas gracias. Oye, DJ, ¿qué soy? Oye, DJ, ¿qué soy? Necesitamos... Ahí llevamos 3. Ok. Y en esta casa había otra. Mira, acá hay... ¿Qué es? ¿Una vuelva? Sí. ¡Al ataque! Ahí está. Ok. Otro. Y 5. Ya tenemos 5 para que nos... Para el de este. Solo lo vamos a crear para una vez porque... No sé. Se me ocurrió decir. 5. Ya llevamos 5. Así. Y no me gasté nada de esto. Bueno, vamos a dejarlo. Creo que aquí. Es que miren, así puedo pasar. Y no puedo salir. No puedo. No puedo. Son 15. Ya lo puse mal. Bueno, pongo otro aquí y eso hace que... A ver, déjame ver si puedo pasar. No puedo. Pero por eso tengo que mezclar... Me estoy quedando sin comida. En vez de hacer algo... Bueno, vamos a ir por comidita. Oye, DJ, ¿quién soy? Ok, ya está. Se acerca. Ok. Vamos a ir por... Mira, acá había comida. Ok, vamos allá. A ver si no se nos parece el carnero o algo más posible que haya más por ahí. Lo puse mal, ¿saben? Lo puse mal, entonces voy a poner otro. Voy a poner otro que pegue aquí, que pegue aquí. Y eso eso va a hacer que ya puedo entrar así, ¡fum! Y ya, cuando me quieran venir los... Pues esos gays. Voy a buscar herramientas, pero primero voy a quedarme aquí porque... Voy a esperar hasta que se haga de día. ¿Cuánto llevamos? 24. Y de 34. Bueno. Saltamos. Y eso va a hacer que pase así, ¿sí? Eso me va a ayudar. Bueno, ya se hizo de día, entonces vamos a
Vamos a ir por día 10. Vamos a encontrar todas las herramientas que hay de aquí. Ok. Vamos a ir. Ay, ya se me olvidó. Ay, como si el primer ensayado, Qué mal. ¿Qué pasó? Por culpa de un interesado. Miren acá. ¿Qué más? No, ya no hay nada. 2 me darían 3, 4. Me daría 4 porque tenemos allá más 2. 2. No, no hay nada aquí. Ah, no, sí hay un tornillo. Esto nos ayudaría para tener eso. Pues para poner otro aquí. Vamos a ponerlo. 2, 3, 4, 6, 9. Que tenemos. ¡Ah, hijo de tu gran! Pero sí tenemos. Sí. Vamos a tener lo que... No, ya no me deja ponerlo. Ya no me deja ponerlo. Solo me deja ponerlo. Ah, entonces tengo que ponerlo. Voy a ponerlo, no lo voy a poner así. ¡Ah! Lo puse... Bueno, bien, me regeneré. Bueno, ese no lo vamos a utilizar solo cuando queramos salir. Entonces tenemos 2. Bueno, aquí vamos a ponerles... Ah, no, ya, mira, ya está ahí. Ok. Ok, no muerto una vez, pero vayamos allá. Bueno, ya está. Estamos yendo, vamos a ir. Se me está acabando la S, se me está acabando la S. Se me está acabando. Entonces voy a tener que agarrar este árbol. No voy a tener que completar para eso. No creo que vaya a completar. Van a venir los ocultistas y me van a matar. Ay, bueno, qué bueno que ya podemos. Creo que voy a morir. Ya no más tengo 7. Fíjate. Espera que no me ataque. Espero que no me equivoque. ¿Verdad? A ver. Voy a matar primero esto. ¡Ay! ¡Uy! ¡Hay más de esos! A ver, vénganse. ¿Quién viene? ¿Quién quiere? ¡Oye, DJ! No, qué negro. No. Ok. Pues bueno, chicos, espero que les haya gustado este video. Si les ha gustado, si quieren una segunda parte, se los voy a dar. Espero que les haya gustado este video. Y den un buen like. Adiós, mis chiquitos. Chao. Los quiero.